Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sokor tano sa kano na gaden sa kitano so Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa manga mapiya tano pan, kena rangon a nakagedam sa kano niya ba a gay gina tiyamat na mapiya pan, manjiginawa nin. Nando kena rangon a nakagedam sa kano niya ba a gina tiyamat, ta siya na pitan sa kano lugar in. Nando kena rangon a nakagedam sa kano niya ba a gina tiyamat, na naropon sa kano so palitiyaya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aden taw a aya nin kinatorog na palitiyaya sa Allah ta'ala, aya nin kinagedam na tekaw den. Na radag so palitiyaya niyan sa Allah ta'ala. Aden man taw na timorog na ron sa kano rapanin, aya nin den kinagedam opama, da pagkapita, na kambakwit, na songkang bangking so rapanin opama, na ikitano niya, na pangnin tano sa Allah ta'ala, i matatap sa kitano so maya ba, siya sa kitano so palitiyaya sa Allah ta'ala, siya tano sa kano darpa tano, mapiya bon so kanggorawas, nakagedam tano sa pakanggagabag tano pan, pakakined tano pan, pakataw tano, pakailay tano, pakanggagabag tano. Masiyabin to pesokoran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aden kinataw o Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tinawag o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw a palitiyaya sa ikagilek iyan so Allah. Aya maana sinogon o Allah ta'ala sa ikagilek ko so Allah subhanahu wa ta'ala sa tito kagilek. Nando da kano matay patay, aya tabiya siya kano sa kano Muslim. Siya kano sa kano palitiyaya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagapagani na ngin maana a haqqa tuqatih. Ino opama ka ilayn tano sa literal na thabit, la tamil. Aya maana na kapalitiyaya a mabagr a di kipaykipay, na bitaw na la tamil, di kipaykipay. Aya maana na di makasibaysibay. Kinaeon o manga patatafsir na ped a kinakomanaw na tuti'uhu wa la tu'sih. Aya maana palitiyaan ka so Allah ta'ala, di ngka sekanin sopak. Ped man a kinakomanaw na katademan ka sekanin, wa la yansa, di ngka sekanin kalipatanan. Ped man a kinakomanaw na tashkuruhu fala takfur. Aya maana na sokoran ka sekanin o Allah ta'ala, di ngka kapiran. Sokoran ka so manga limo o Allah ta'ala, di ngka sekanin kapiran opama. Ped man a kinakomanaw na tujahid haqqa jihadih. Wa la ta'khudhuhu lawmata la'im. Aya maana na jihad ka sa tito-tito kapanjihad. Sa di ngka di pagilin, opama na saditan ka o manga taw a matagas a mandit. Kagina ped anya, ganggowa sa kapanjihad. Na antonaa i pasindit iyan so ganggowa. May sabap na binasa i darpa na sabap sa kapanjihad opama. May sabap na goligo na sabap sa kapanjihad. Ndo pan kapanjihad. Na oto ba, di ngka oto pekinagan. Di ngka pemantag. Pandayan ngka den, aya importante so kapanjihad ngka opama, na sabenar-benar a para sa Allah, aya ngka kahanda, na aya kaonotan so Qur'an anggo hadith o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagapaganay na aya maana i pagapelain ngka siya kano ginawa ngka, siya kano pamilya ngka, siya kano barangay ngka, siya kano munisipyo ngka, siya kano darpa ngka opama. Oto ba i ped a kinakomanaw i haqqa tuqatih. Ba da kinakomanaw, palitiyaan ngka, di ngka sekanin sopakan. Tademan ngka, di ngka sekanin lipatanan. Sokoran ngka, di ka kapir sekanin. Jihad ka, sa di ngka aya ilin, aya maana senditan ka sa ngina manggowa sa kano darpa opama. Ka sabenar-benar a panjihad ka para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ped a kinakomanaw, so kinataw o Allah, "La tamutunna illa wa antum muslimun," da kano patay, aya tabiya siya kano sa kano palitiyaya sa Allah ta'ala, na pagapaganay, na kena tano hawak. Di kena tano hawak. Aya maana kapagapatay niya. Na aya inisogo na da kano matag patay, aya tabiya siya kano sa kano palitiyaya sa Allah ta'ala, na kena tano hawak i kapagapatay. Na aya pagilayn siya, aya tano panganopen, na poon anto i kapazarsowa tano. Sa kena tano hawak i kapagapatay, inonta na sinogo tano sa aya tano patay sa iman, siya sa palitiyaya sa Allah ta'ala, Muslim tano. Aya kabiya kinataw na, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Da kano matag patay, aya tabiya Muslim kano. Di kena aya pitharo wa antum mu'minun. Tig iyan a adn taw a phatay, na sekali-sekali na giya mapapatay dn. Bali da di manggabakn so rokon a agama Islam, tmboto opama na da kano matag patay siya, taw siya kano Muslim opama. Na kagiya na tobay kiya na taw. Tobay kiya na taw opama ka ba Islam, na pnggabakn so kapzambayang opama, na adn man a di niyan kagaga ptarjum, mito sa bitiya ka to adn minatay. Aya maana, da niyan ka, ma amila khairan qattun. Madakl i hadis, ma amila khairan qattun, ogaid na dakhala jannah opama. Masoy sa mama. Iyan i dotoman kano manga wata, amay ka matay kono. Atawa ka amay ka matay ako tig iyan na itogo so manga paganpagan amay ka matay ako tig iyan. Tig iyan a niya mama na ma amila khairan qattun opama. Da gabakn taman-taman a mapiya opama. Mandiya diyan pito sa manga wata, na amay ka matay ko, na totongo so lawas ko opama, na itogo sa pagaw, itogo sa gagat. Ka magizambon, da tig iyan a siksaan ako o Allahu Ta'ala. Na oto ba i sabapan a kinasorgaan iyan opama, kinatawi sa magizambot i siksaan ko Allahu Ta'ala. Aya maana, adn sa kani manotab na iman, adn sa kani palitiyaya sa adn so Allahu Ta'ala. Pakasorga ba into mama. Ogaid na di kagaga na manosiya ptarjum ka so Allahu Ta'ala into. Da adn sa kani, da makazambayang, da makagisa ginagawa kano mapiya. Kinatawan sa wa antum muslimun, na siya kano sa Muslim matay, siya sa kano, aya ba na gawa kano mapiya opama. Muslim kano, palitiyaya ka so Allahu Ta'ala, na paganpagan iyan na ngintaw na husnul khatimah. Poni, ngintaw na husnul khatimah opama. Ngintaw na mapiya kapatay. Adn oto na aya bo kataw o sabaad. Maya pd. Na adn oto na aya bo kataw o sabaad, na aya bo mapiya kapatay, da o sa masgit. Siya sa lima ki Qur'an. Isa into a tanda sa mapiya kapatay, o sa masgit opama, pzambayang ka opama, psujud ka, proko ka. Ogaid na knan oto bo, knan oto bo, aya maana, mapiya kapatay. So Rasulullah siya minatay sa kano iganin. Mata ala firashi wa Abu Bakar, mata ala firashi kadhalik. So Rasulullah na siya minatay sa kano iganin. Maito so Abu Bakar, siya sa kano iganin. Pd sa kano manga sahabat, siya minatay sa kano iganin. Da bo siya sa lima i, kna bo skani psujud, kna bo skani sa masgit, kna bo siya sa lima i Qur'an opama, mushaf. Ogaid na aya tapan ka oto da ba manga mapiya a pd a tanda na siya kamatay sa kano lugar anto, na ndo gabakn anto mapiya opama. Kna tanto aya maana psahowin. Ogaid na aya taw na pd a kasabot tano sa husnul khatimah, mapiya kapatay, na ba paginakin, Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, ya Allah, pangnin ami ska i husnul khatimah, mapiya kapatay. Na paganpaganay na oto ba, Muslim ka. Na minisogo o Allah Ta'ala, wa anta opama, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslim ka. Pd pn na mapiya aya maana kapagapatay na anan oto na kna bo sa masgit, kna ka pagami sa Qur'an opama. Na da a tagak ngka otang siya kano manga taw. Na pd pn na mapiya pn na kapagapatay opama. Da a tagak ngka otang. Na ndo kaliniyan ka so Allahu Ta'ala sa mabtmo ngka, na kaliniyan ka man o Allahu Ta'ala sa mabtmo ka nin. Tig iyan a namba oras ba na kapabayan o taw, na mbangan. Kagilekan skani sa poni manggowan a pamilya nin. Kagilekan skani sa ngin manggowan i kanoliyan o kapatay nin. Na tmo oto, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Amay ka matay o taw a mapiya opama, a namba i kasogo o Allah Ta'ala siya kano patay sa mapiya. Tig iyan a taw niya maito sa bitiya ko anto, kagilekan, pangandam, ngin manggowan o kaganatan nin. Ngin man i manggowan nin kano oriyan o kapatay. Na mbabasa ka so malaikat, aya oto malaikat, na da ka kagilek opama. Skami nahnu awliyaukum fid dunya, skami tagaparangga sa doniya. Taman sa giyangkoto, aya maana, aya oto na giyangkoto, na anda i kapatay oto na giyangkoto. Iyo sa pakoboran, gay kagokom, na giyangkoto oto ba. Na ipapagay sa kano oto ba papatay oto so sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na oto ba timpo na amay ka aya ka ino papatay so sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, ipapagay sa kani kapena nin. Tig iyan a di matag pano so manosiya aya tabiya na mainin i gampatadan o sa naraka jahannam anggo sa sorga. Na sabap sa mu'min sekanin na so gampatadan o sa kano naraka jahannam, aya on pakampatada sekanin. Gakowa na o sa, so gampatadan o sa kano naraka jahannam, aya on pakakowa kapir, kena sekanin. So o sa sorga na sekanin pakampatad on. Opama. Na opama ka aya di ka ipoisto sa kano sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, na kaliniyan nin i liqa Allah wa liqa Rabb, kaliniyan so liqa Allah. Wa yuhibbullahu liqa'ahu. Amay ka aya niyan mapeg ka patadaan in, na kaliniyan o Allahu Ta'ala skaniyan sa mabayatemon o Allahu Ta'ala, na kaliniyan iyan bo i mabayatemon so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na husnul khatimah oto ba. Husnul khatimah. Kaliniyan ka i mabayatemon ka so Allahu Ta'ala, kaliniyan ka o Allahu Ta'ala mabayatemon ka niyan. Taman sa kano lopa, kaped pn ba niyan, aya niyan maana, taw na mapiya ka pkapatay opama. So pangingin kano lopa, ndaw ka to psujud. So masgit anto, ndaw ka to masgit na tatap o pnjamaa, ndaw ka to pzambayang, ndaw ka to pphowasa, oto na pangingin ka niyan. Kagina, pangingin ka niyan ka na, di ndaw ka dn. Awwal ma yafqiduka mushafak wa sajadak opama. Wa musallak opama. Pakapakan i pangongolila na ndaw so Qur'an a pagamin ka o manggay. Pangingin ka niyan. Nangongolila opama. Na da dn sa kaniyan so pagami on. Na da dn sa kano lopa so taw di psujud on anto. Pangingin ka na lopa anto psujudan ka, pangingin ka na mushaf anto pagamin ka. Na mapiya ba oto kapakapatay. Mapiya ba oto kapakapatay. Aya maana kna aya niyan bo maana, aya bo na tanto na lopa sa masgit a pagami ka sa Qur'an, kaped bo na mapiya oto makapakapatay. Na ndaw i kaino o manosiya sa kapataroy sa kano sorga o Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbu liqa'a rabbih. Kaliniyan iyan, aya niyan maana mabayatemon so Allah. Wa yuhibbu Allahu liqa'ahu, kaliniyan o Allah Ta'ala mabayatemon. Mambo i kapakapatay a. Na aya kna mapiya kapakapatay, na yakrahu Allahu liqa'ahu wa yakrahu liqa'a rabbih. Di niyan kaliniyan mabayatemon so Allah, di bo kaliniyan o Allah mabayatemon. Aya niyan maana, aya niyan kai, na kna mapiya, na di niyan kaliniyan matay. Di niyan kaliniyan makataos. Lantapan ka aya oto na magilek sa kapatay. Kna o ba sii niyan so Aisha radhiyallahu anha. Ha? Rasulullah, aya oto tig iyan na magilek sa kapatay. Na sinompat o Rasul sa kano hadith a oto, opama ka maino o manosiya opama ndaw pakapaw, na kaliniyan iyan i mabayatemon so Allah, kaliniyan o Allah i mabayatemon iyan, amay ka aya niyan kailay kna mapiya, wal iyadhu billah, na di niyan kaliniyan i mabayatemon so Allah, kagiya di pkagilek iyan, siksaan o Allah. Di bo skaniyan kaliniyan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na oto ba, amay ka di kaliniyan, wa yakrahu liqa'a rabbihi, wa yakrahu Allahu liqa'ahu. Kagiya oto ba, amay ka aya niyan kai, na di pakasigurado, duna ahdin wala amanin, na oto ba, kagilekan skaniyan, na di bo skaniyan kaliniyan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo i kapakapatay na. Na tomo oto amay ka mapiya i pphapatay. Na maito ba sa langon pitiya ko oto pd. Sa ako pn i pitiya na kapakapatay a min alamati husnil khatimah, kamadakl na. So pphapatay, nutq bi la ilaha illallah, so la ilaha illallah. Na automatic na walang pagtatalo. As'ad, opama, shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha, akhir kalam la ilaha illallah. Fa ma hadith. Aya dn pinaka, aya niyan maana, karapat-dapat opama, pinakamaswerte a makowa sa kano shafaat, pagani opama, na so, aya dn a taw a last na la ilaha illallah opama. Taw sa kapabano sii opama, walang pagtatalo. Matay ka sa kapmbono sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matay so wata anto minatay siya pn sa tiyan opama, walang pagtatalo. Na matay sa ned, al-gharq opama, na ned, na walang pagtatalo. Mapiya na kapatay, mautos sul, aya oto mautos sul. Na ito na pphapatay, makamana-mana na installment, pzaki-saki skaniyan, makamana-mana padibi. Na ndo minatay bida'in wa butun, timako sakit iyan opama, na oto mapiya kapakapatay opama. Mautul faja opama, madakl inan, mautul hadam opama, na gawon oto mapiya kapakapatay opama. Na ndo mebas na nga bitiya ko, na siya kapat sa gabkan mapiya opama, na manga mapiya na kapakapatay. Aya maana sawapan, aw kita kapakapatay, kaya na gawon oto na matay. Ogaid aya sogo o Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," da kano matag patay, aya tay mu'min kano, atawa ka muslim kano. Okay. Na opama ka, ilayin tano piyapiya. Pagampaganay ini, sogo o Allahu Ta'ala i kagilek tano sa Allah sa tito a kagilek. Aya maana maito sa nga bitiya ko anto. Na opama ka ilayin ka, kagina opama ka maito ba sa thabit, wala tamil, opama na mabaga ba na kinatindeg in, di makasandang. Na magan ito, magan ito, kapingin na makasandang. Kaya ako na to malimban. Ogaid na so manosiya, so gilek iyan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na oman anto makasandang, na magombaya skaniyan. Oman anto malimban skaniyan, na mangni sa ampon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabiat a manosiya, aya maana malimban, kena ka binalin o Allah Ta'ala para maging perpekto. Ogaid na oman ka malimban, na pagombaya ka, jambi ka, o sa Allah Ta'ala. Na, aya ini sogo o Allah i kagilek skaniyan sa tito, gilek, aya maana nggebeken ka, tuti'u wala tu'si. Nggebeken ka so kasogoan o Allah, di ka skaniyan sopak. Na, opama ka ilayin ka. Na sii sa kano amr, sii sa kano kasogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, mabniyun alal musamaha. Di kena maana batas, di kena maana batas a manosiya istrikto. So batas o Allah Ta'ala di kena mabniyun alal musamaha opama, ataw alal tasamuh opama. Ika ba, so Allah Ta'ala inisogo niyan sa kita, walang pagtatalo, isogo sa kita, sambayang tano sa makalima. Ogaid na so batas ini na taysir. Papagkemoan so manosiya. Inisogo o Allah so kasambayang sa makalima, ogaid na di kena istrikto. Di kena sekani, di kena mabniyun alal musamaha opama. Ika. Papazambayangin so manosiya makalima. Opama ka di makakatindeg, mayan. Opama ka di makagamayan na maiga. Opama ka da ig na magabdas sekani sa bitayammum. Aya maana, kapalit a ig oto. Aya maana mabniyun alal musamaha. Di kena aya kinasogo sa kay papagegena ngka. Ma ja'alallahu lakum min haraj, opama. Yuridullahu bikumul yusr. Wa la yuridu bikumul usr. Aya kina Allah sa kano kemoan kano. Di kena aya kinasogo sa ka osto den a fard atawa ka wajib. Na titamaga kon, ka man den ba i kokoman a wajib. Sii sa hokoman shar'i opama. Na titamaga kon a makandosa. Ogaid na kinasogo sa ka sambayang ka sa makalima, na aden manga timpo a di ngka gagaga so kapazambayang sa makalima, sa makowa ngka so taotopan a padindeg ka, atawa ka patimitindegin, atawa ka ngisa na kasogoan ka inenggan ka sa chance, na opama ka di ka pakakapatindeg, kapazakit ka na pagagayan ka. Opama ka barako ka opama na inenggan ka o Allah Ta'ala sa pinakamoan ka. Pinakamoan ka opama ka barako ka. Sa aya kinapakamoan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kena maana batas a manosiya istrikto. Mabni, apa na, pimbaris istrikto. So batas o Allah Ta'ala na di kena istrikto. Ogaid na penggebeken ka so gebeken sa nday tamanan. Fattaqullaha mastata'tum, nday magaga on. Di kena maana ipatagak. Mana so ka manosiya, opama ka nalipat ka, atawa ka nakatog ka, na falyusalli idha dhakaraha. Aya maana sambayang ka sa nday kagedam ngka. Endo ni katanod ka da ka mas makazambayang. Da dosa ngka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na opama ka barako ka, kagiya ka barako, aya isa na gabeka mapasang, gabi sa nangona manga timpo. Na inenggan ka o Allah Ta'ala sa rukhsa, aya tero rukhsa, pinakamoan ka den manem. Sa aya maana kapakay mapatampong ka sambayang. Asal ka makaoma sa kano tambo, opama na 80 ka kilometro plus, gabi no 100 opama, na traveling ba oto. Na ino, aya niyan maana na so batas o Allah Ta'ala, so kasogoan o Allah Ta'ala, na di kena istrikto, ogaid na aden manga timpo a benggan ka sa chance, na poon i kapapagiyan ka on opama. Ogaid na tanodan tano, gabi no niya pemitiyan niya ba ibadat. Osto sekani na kena istrikto ka, endo i magaga ngka on. Endo i magaga ngka on. Mana, endo i magaga ngka on opama. Okay. Ya asal ka pagabdas sa ig, na omba ig. Ogaid na opama ka na tayamum ka, opama. Ya asal ka pazambayang na al-qiyam ma'al qudrah. Aya maana petindeg. Ogaid di ka pakapetindeg, pagayan ka, opama. So kapowasa na kapakay, pagako ka kapakay di kapowasa sambiyan ka bo opama. Chance oto. Rukhsa, tig a basa Arab opama. Na. Ogaid na kena niya maana i kapakay pangomba ka sa basiyat ngka. Di kena niya maana i mabniyun ala tasamuh i opama na momba ka sa basiyat ngka. Opama siya sa kazambayang ka, aya pinakamalapit a topic a kapazambayang. Bagilen pagona, bagilen pagona sa papin. Opama na, maipagako ko na, oway, ipagako ko, kira tambon mo na, ngita man a kawatan in. Ngita man a kawatan in, ka di ka mambo mapakay mapatampong, amay ka da mo maso tambo. Na, opama na mangka, naodop ka sa kano ashabul mashaqqat atawa ka ashabul a'zar, do sa manga kitab a pd, na ika manampo ni kapazambayang on anto opama. Tagina so al-ibadat, na asluha al-man'. Di ka kapakay pangobay sa basiyat ngka. Di ka kapakay pangobay sa basiyat. Opama na Zuhur, takoon ka mapatimpo sa Asar sa da sabap iyan a osto. Di oto kapakay. Atawa ka Maghrib, takoon ka mapatimpo sa kano Isha sa da sabap iyan a osto. Ka ndo bo ka adn, amay ka adn sabap iyan. Pd a sabap iyan a pagako ka. Pd a sabap iyan a pazakit ka. Pd a sabap iyan a mas mawad na ashab al-a'dhar opama. Ashab al-mashaqqat opama. Na kailay oto ba, nginto pasok sa kano agama Islam, ka opama ka pasok sa kano agama Islam, aya niyan maana kapakay na mapatimpong ka, na doon ba ilay i aya niyan maana batas o Allah subhanahu wa ta'ala, kena aya kinapetad on i pada, asal ka kapasangan so manosiya. Ka aya kinapetad on na pagampaganay, na pesogoon o Allah Ta'ala so manosiya, na kena aya ni maana i magaga niyan tamaotop sa ndo den i kinasogoon a maito a demba. Di niyan magaga, kapiya di niyan magaga giyanan. Na, tembo oto i kasipati ka. Ndo i kapasan ka sambayang na ngin i number one a pembatiyaan ka? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na, nginto ka nan pan i kasimba ka so Allah Ta'ala, da pan matosay ka, da pan masakaminutos. Na babaya ka da pangni sa ampon o sa Allah. Ngin i sabap in? Tig iyan a pengini ka pamiken ka na di ngka magaga sa mataotop angka sa pinakaisaktong gawain. Aden a pengini a maipagogolan ka, kagiya manosiya ka. Na tembo oto pangni ka sa ampon o sa Allah. Ndo i kapasan ka sambayang? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, patawad, ya Allah, patawad, ya Allah, patawad. Ngin i sabap in? Kagiya aden oto na aden da mataotop sa mapiya o sa kano kinarokoon ka. Aden oto na aden konting problema o sa kano kinasojod ka. O sa kano pembatiyaan ka. O sa kano kinaposisyon ka. O sa kano kinapakabdas ka. Na oto ba i pangnian ka sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maito ba di kapasan a pebowasa. Maito ba sipati ka, langon a ummahatul ibadah. Langon a manga owan a kapezimba sa Allah Ta'ala. Ndo i kapasan, lagid i sikreto niyan ba na i kabanan, kapesogoon o Allah Ta'ala siyan sa kapangni sa ampon o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sipati ka den, sipati ka den. Tig iyan a oto ba aden di magaga. Ogaid na seka a manosiya na di ka pagobasa sa basiyat ngka o ika so tontolan o agama ngka a agama Islam. Ika so atoran iyan opama. Na aya ron ba kapezambayang iyan opama, na oto ba di tano basta-basta mapatimpok amay ka da makaodop sa kano atoran. Da makaodop sa, kagiya di kapakay. Di kapakay a patimpong i sambayang. Di kapakay a kowangan i apatan anan sa magindalawa a niyat a pasok sa kano taman dahilan, tig a taga opama. Tig iyan a ndo i kapagimbento o manosiya na da makaodop sa kano taman a sabapan in, na aya ba bo odop i daw na oto, aya ni maana pambagoon ka so manual o agama. Kagiya ibadat na napasad i manual. Ibadat na napasad i, aya ni maana, manual. Di kena maana adat atawa ka muamalat na da mapasad ka sinogotan so manosiya, sa taman sa da maompak iyan, aya ni maana, inisapan o Allah, na sinogotan so manosiya. So ibadat na di kapakay. Ibadat na so pat timan i tindeg na pat timan. Opama na begas, sakasopan na 12 ka baso, di kena 11. Opama na sambayang a zohor na pat timan i tindeg in. Pat timan i tindeg in asar. Telo timan i magrib, pat timan i isha, dowa timan i fajr. Di kapagomani. Di kena maana kambegas, mamasa ka sa begas a telo timan. Oman a kapasapat timan, oman a kalima timan. Pat, dowa timan i oyotin i kalinyan ngka. Aya niyan kalinyan a pat timan i oyotin. Aya niyan kalinyan a taw ngka, na makapa i paoni kagiya magati timbang ngka. Kasakitan ka, mabilis ka na ngalay opama. Aya niyan kalinyan a cellphone a Nokia. Aya niyan kalinyan a cellphone a iPhone. Kagiya muamalat anto na mabni alal ibaha opama. Aya maana al-asl alal ashya opama, na al-ibaha. Aya oto na di kena tata'allaq bil ibadat. Al-aslu fil ashya al-ibaha opama. Maana kagawing opama. Aya ni asal na ibaha. Ndo ka to, ndo ka mapakawing go sa restaurant. Ogaid na pagilayn ka, aya kini Sheikh bin Baz na, amay ka tig ka o ka mapakawing sa kano opama na lugar, na aya penggebeken a manga tawba. Dopan ka modop i tawba, na aya penggebeken a pandangotan, pembeli, pezengay, da daker tig i tawba. Ka mboat tawba tig i so kinasapoon opama. Aya maana opama ka restaurant oto ka. Kagiya kapegawing, kagiya isa inan sa muamalat. So, ndaw oto kawingen. Osto na ibadah, kinisogoon o Allah kapagawma opama. Ogaid na o sa kano manga okit-okit inan oto na, aya maana na muamalat. O ka sa restaurant. O ka sa kamalig. O ka sa manga takiran a igat opama. Ogaid na di ka penggebeka, di ka penggo, i toba a lugar, topan ka bobay taw, na aya penggebeken na pagangot. Aya penggebeken na pagangot, di ka pagingo. O ka sa restaurant sa Dapiawan, restaurant sa magano, opama, da problema. Ogaid na, aya problema. Na aden oto na aya nggebeken o toyo, na di ka sambayang, da pir sa ba mengomama, na kena aya ni maana i, na aya inisapo iyan oto i, kinagalilang oto, taw anto individual, aden pinggebeken a dosa o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Taw anto, opama na mikawing, apiya o pa sa Dapiawan, sa Dapiawan. Aden o masa kamalig. Na kapakay. O aden limo a aya nin pinggebeka, da ka sambayang, nangerat sa babay, na opama na mitabir sa babay, mizengay sekani, mimbeli. Na sekani ni minggebek sa daya antekin. Kinagawing anto na aya ni asal a kapakay. O sa kano ndao sa restaurant opama, kapakay a asr in. Aya tabiya tig i Sheikh bin Baz na topa a pbowangan, na topa ka baba i taw, na automatic a aya sikat, na aya pnggalbkn a kadopangan, da katimbo. Mamba. Na, baringat tano sa kano kapzimba sa Allah, kagilg sa Allah subhanahu wa ta'ala, na ilay ka ba, "Fattaqullaha mastata'tum." Ikagilg ko so Allah, aya maana niyan pkasogasogan o Allah, pagtatawin di makakan. Na ino, ka kinasapn o Allah sa kasogoan, atawa ka kinasapn o Allah sa inisap, da tawa i ndi taman a makakan ka, zangira sa inisap. Di kna maito, ka giya so inisapn o Allah subhanahu wa ta'ala, na la yahtaj ila al-amal. So inisapn o Allah, na di kna nasisita i galaw, di kna nasisita i tamok. Ngii pnggowan a tarak, aya maana tagak. Tagak, di kna nasisita i bagr ngka. Na tmo oto, sii sa kano kasogoan o Allah, na nasisita i bagr ngka, oras ngka, talino ngka. Na tmo oto, ndi taman a magaga ngka. Tig iyan a kasogoan o Allah na nasisita i, aya maana, na kapnggalbk. So inisapn o Allah, na da nasisita katagak ka. Aya wan ngka i website a na pndayon, da na gagana laptop ngka nan. Tagak ka. Aya wan ngka, di ka pagopin i manga pzanganan. Tagak ka skaniyan. Di kna nasisita i oras ngka o. Na tmo oto di kapakay. Na maitagak ka so ka inisapn o Allah sa di magaga. Di kna kasinogotan. Tig iyan a so katagak sa kano inisapn o Allah, na la yahtaj ila al-amal. Da gagamit ngka oras ngka. Da gagamit ngka bagr ngka. Da gagamit ngka tamok ngka. O kapakagamit sa kano kasogoan o Allah sa oras ngka, lawas ngka, bagr ngka, tamok ngka opama. Na tmo oto, "Fattaqullaha mastata'tum." Ndi taman a magaga no, nggalbk so kasogoan o Allah. Di kna aya maana i maito ba i inisap, ndi taman a magaga, na zangiran. Di kna, ka so inisapn o Allah subhanahu wa ta'ala, na da nasisita, aya maana bagr ngka ka itagak ngka. Isarado ngka i laptop ngka na mingka aya bo gagabor na manga website a manga inisapn o Allah. Tani ka i kapikiran ngka sa manga inisapn o Allah nan. Aya wan ngka, indo i maya sa cellphone ngka, kama, o sa gay a moli, na adn a to cellphone ka man a mo-witness. Mo-witness sa tig iyan sakit iyan a cellphone sii ko ginamit sa inisapn o Allah. Sakit iyan a cellphone tig iyan sii ko ginamit sa di kna makagapiya. Na kapakay na mo-witness, o sa gay a moli. Na maito ba i, aya maana haqqa tuqatih. Ya ayyuhalladhina amanu, ka kinitano niya. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya katharo ni Hasan Al-Basri, siya ba sa wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Isa inan a patafsir a mapiya, mapiya i katafsir. Na tig iyan, sabapan tig iyan a kapatay o taw a siya sa kano Muslim, na aya maana na al-mulazama. Fima ma'na. Aya maana na tatap ka dn so galbkan a mapiya, ka ndo tig iyan i katatap ka sa kano galbkan a mapiya na o ka dn mamatay. Ndo i katatap o taw sa galbkan a mapiya na o dn mamatay. Kapitawan na manga lasinggero, papajogob. Lasinggero, manga pagagot, adn oto na pbatay sa gago skaniyan ka pagimatayan o pring on. Na ino maito pasosogob. Adn oto na da makaoli ka nakataban, na inambos o pring. Inambos o pring, kagiya nakataban. Ino maito matag casino Pilipin, casino ndamat. Nakataban sa kamilyon. Na adn a tolombas skaniyan ka inambos o natabanan ka tingkowan ko man ini kota ko, inimatayan, maos skaniyan minatay sa kano haraman oto. Na mombi galbk, amay ka siya ka tatap sa kano galbk a mapiya, na o ka bo mamatay. Pangni ka sa Allah, o ka bo mamatay. Na amay ka aya ngka tatapn i galbk a mayat, na ingat ka katiyabaw ngka o ka mamatay. Wal iyadhu billah. Langon oto a magkamali. Ogaid na ndo i kalimbanan ka na pagombay ka sa Allah, na isa ba oto so pana kapatay ka sa mapiya, amay ka magombay ka tatap ka so, tadm sa Allah Ta'ala, tatap ka so katawbat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amay kina Muhammad Hasan Al-Basri, na tig iyan, katatap tig iyan sa kano galbk a mapiya, na toba tig iyan i gagan, aya maana kapatay o sa kano mapiya. Aya maana o ka matay sa kano agama ngka, agama Islam. Pangni tano sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iniyan a mbitiya tano, abi 20 ka minutos atawa ka 20 ka minutos plus, na makanggora sa kitano, ka aya dn pinakamapiya atawa na di makapagizani kainin. Aya dn man tasawa yawmahu fahuwa maghbun. Aw kama qala alayhis salatu wassalam, so taw a magizan i kainin sa gonaan oto, a maga oto magizan. Da ba po ilmo ngka. Ilmo ngka sa agama ngka, atawa ka ilmo ngka sa ngin sa na galbk a opama, amay ka da po ka magizan, na gawgid nito ba a manosiya. Aya tano pangni sa Allah Ta'ala, na apiya pn pd o ba komanan tano, makapanggona tano so kakin'g tano, kailay tano, kagdam tano, makakowa tano sa, aya maana papata, aya bidn amay ka aya mbitiya i kapagkapatay, pangni tano sa Allah Ta'ala, mito sa poro na kiyambitiya ko oto. Aya ko ipagkarin a ginawa na aden nakineg ko a manga videos, di ko taw ndo ko nakineg, siya ko nakineg sa di ko taw ni tonin. Ogaid aya ko problema on na aya pembitiyaran a kapagapatay, na nginto ka aden oto o center na oto pekineg a pakatika pedatawa. Aya maana di pagotang so bitiya sa kano kapagapatay. So Rasulullah sallam a mengka, aya niyan mbitiyaran i, aya maana manga makagilek na kakaligas kanin. Na aden ba oto niyan ko wajib sa kano manga imam, manga ulama, manga du'at mambo i kaparimain, sa mengka aya pembitiyaran, ino ba inya sa television opama? Sa mengka aya pembitiyaran i, pagilinin, tig a, may poso, may poso, tig iyan. Na oto ba i da ko nalido na ginawa ko oto, na gedam ko bo na i di pagotang so bitiya, mapiya gid so bitiya, ogaid aya ko oto na sipat. Na aya pembitiyaran a kapagapatay, na aden kakineg ko pedatawa, aden kakineg ko begalis. Na so manga sahabat, ped sa kano manga sahabat o Rasul sallam, na mengka aya den bitiyaran i kapatay, a mengka makiya den siyan sa bangkay, na aden den gagapilagay, na di mapiya i kananam iyan keman. Aden den di den makatog, sabap sa kano gilek iyan, kagiya langon a taw, walang pagtatalo, dadaanan natin. Di kena maana kinaaksidente, na tig ka gapakay di ka kaaksidente. Gapakay makaligtas ka, ogaid na kapagapatay, wala kang kaligtasan. Na nginto ka, nakineg ko oto na aden kakineg ko pedatawa, aden kakineg ko begalis, inonta aya pembitiyaran a kapagkowasa kano niyawa o manosiya. Na isa inan a sitwasyon a da den matawagen ka, aya taro so Allah subhanahu wa ta'ala. Isa inan a lahazat min hayati, akhir lahazat min hayatik, da den matawagen ka, aya taro so Allah subhanahu wa ta'ala. Na isa inan a pinakakritikal sa pinakakritikal. A langon tano bagokit on. Na namba petaw ba nan aya maana kapbokosa kano niyawa o manosiya. Ka mengka siya tano mabokot. A mengka siya tano mabokot sa mapiya. Na yuhibbullahu liqa, kagiya Allah i kabaytomo sa kitano. Wal iyadhu billah. A mengka siya mabokot sa kano kena mapiya. Na yakrahullahu liqa'ahu, di kagiya Allah Ta'ala i kabaytomo sa kano manosiya. Na nabi pakapasen tano na podi kapanggona tano sa kano kakineg tano, podi kapanggona tano sa kano manga post tano sa kano Facebook, podi kapanggona tano sa kano gangabatiya tano, podi kapanggona tano sa kano gangailay tano. Oto ba i taw a aden akal iyan a mapiya. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Gagaga niyan so ginawa niyan sa, ya, matonda niyan sa o makanggalebek sa kano mapiya a galebekan. Sa aya niyan manggalebek na lima ba'dal maut, aya maana mambaoto sa kano kapagapatay rin. Tig iyan a aya taw a benal a matalino na aya niyan pagadilan so 100 ka porsyento ganggola. Aya niyan pagadilan so 100 ka porsyento ganggola. Ndokn ka aya niyan kipagagilay ki kamiskin. So Allah Ta'ala i pagoyag seka. Garantiya inan. O, garantiya inan. Ogaid a da garantiya. Sa ndo kapakabawang o sa gay a mori. Oriyan o kapagapatay ngka. Da garantiya san. Aya tabiya na kambagn ka sa kano simba ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kena garantiya. Aya niyan maana ndanan teka na garantiya i maligtas ka, ka so manosiya, na ndon i pinggalebek iyan na todon ba i pagaganin sa gay a mori. Na tomo oto pon i kapanggona tano sa kano gangailay tano, gangabatiya tano, so manga hadis a gabatiya tano, so manga post a gailay tano, so manga osiyat a manga ulama sa YouTube a gailay tano, siya sa manga ndosan a gangabatiya tano, na pon i kapanggona tano, aya niyan kanggona nggalebeken tano. Sa aya tano panonowatan, penggalebeken tano para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya bo den taman pangeni ako sa kano sa ampon opama. Sa so nambitiya tano a opama, na so al-insan mahal khat opama. So al-insan la yakhlu bi khat wa nisyan, so manosiya na di mokit, apiya ngin a mokit sekali, la yakhlu bi khat wa nisyan. Di den sekanin madadag sa kapegkalimban atawa kakalipat opama. Aya tano pangeni sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amponi so nalipatanan tano atawa ka nangalimbanan tano, misokoyak sa kano langon a katabok sa kano niya a kinamibitiyarai tano. Basa kano Allah Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.